Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem les croquets, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-ay dagini, sɛiɣ lkila n tmellalin, yiwet n lkila n sskeṛ, lkila u ṛbeɛ n zzit, akken i tettwalim. Dagi sɛiɣ la vanille, sɛiɣ ciṭuḥ n lmelḥ, dagi sɛiɣ nnefṣ n lkila la maïzena, snat tɣenǧawin timeqqranin n leḥḍa, sɛiɣ snat tcekkarin la levure chimique, kul yiwet txeddem 10 grammes, akked d lfarina, bien sûr. Ha-t-ay dagini xemmeɣ lkila, lkila-nni tewwi-yi xemsa tmellalin, ad s-rnuɣ une pincée de sel, ciṭiṭuḥ n lmelḥ, ad s-rnuɣ dagi yiwet n lkila n sskeṛ, ad s-rnuɣ la vanille, wakken ad ɣ-tekkes rriḥa-nni n tmellalin akked rriḥa-nni n zzit, parce que ad tt-nexdem s zzit. Dagi ad terwim mliḥ alamma d ayen yefsi sskeṛ-nni. Dagi ad d-uɣaleɣ ad smireɣ s leɛqel, s leɛqel zzit, am akken ad xemmem la mayonnaise. Acuɣer ad s-nruḥ s leɛqel, s leɛqel, i wakken la pâte-nni-nneɣ ur d-teqqir ara après zzit. Xaṭer ma tesmirem-tt ɣef tikkelt ad terwim, après la pâte-nni ad d-teqqer akk zzit-nni. Voilà. Ha-t-ay. Xemmeɣ-as lkila, nniɣ-d akk d ṛbeɛ. Voilà, ur yewwiḍ ara nnefṣ. Ur tewwiḍ ara yiwet n lkila d nnefṣ. Ha-t-ay, nniɣ-d ad tesmarim s leɛqel, s leɛqel zzit, i wakken, nniɣ-d ur tt-id-teqqir ara la pâte-nni après. Dagi sɛiɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n leḥḍa, ayefki-nni en poudre. Ma ur tesɛim ara, ur sxedmewt ara. Dagini sɛiɣ nnefṣ n lkila n la maïzena, i wakken lgaṭu-nneɣ ad d-teffeɣ xfifet. Ha-t-ay dagi xemmeɣ kullec s lkila. Tfehmem? Kullec s lkila. Dagi sɛiɣ snat tcekkarin n la levure chimique. Kul yiwet nniɣ-d tesɛa 10 grammes, alors en tout tesɛa, xedmeɣ-as 20 grammes. Ad sɛeddiɣ i tɣerbalt, bien sûr. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ kan akka, ur ttceɛleɣ ara batteur, wakken ur tettafeg ara la maïzena-nni akked d la levure-nni. Ha-t-ay. Dagi ad kkseɣ abatteur-agi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ad kemmleɣ dagini s la spatule. Diɣen kif kif, lfarina-nkent ad tesɛeddimt i tɣerbalt i wakken diɣ lgaṭu-nneɣ ad d-teffeɣ xfifet. Dagini ad txeddmemt lfarina alamma twalamt la pâte-nkent ur ilaq ara ad tili d taqurant, ur ilaq ara daɣen ad tili akkenni leqqaqet mliḥ. De toute façon, ad wen-id-sekneɣ melmi i tewweḍ la pâte, ad twalim. Ha-t-ay dagi ad ruḥeɣ s leɛqel, s leɛqel, ad tergwim akkagini s la spatule. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ dagi ad s-id-rnuɣ. Dagi uqbel ad tebdumt la recette-nkent, ceɛlemt-as i lfuɣ à 180 degrés wakken ad yeḥmu. Ha-t-ay, franchement, tetteffeɣ-d le croquet ay icekk-it. Ffɣent-d à peu près 35 akkenni tḥebbuyin. Voilà, 35 tḥebbuyin i xemsa tmellalin. Akken i twalam, ṭṭfeɣ-d lkila, rẓiɣ ɣur-s timellalin-nni. Lkila-nni tewwi-yi xemsa tmellalin. Après, ça dépend lkila kunemti ara tesxedmem. Tzemremt ad txedmemt lkas-nni n waman, lbol, akken i wen-yehwa. Nniɣ-d s lkila. Ha-t-ay dagi ad ruḥeɣ s leɛqel, s leɛqel lfarina, ur ilaq ara ad tt-tɛejnemt, maca ad kent-id-texdem leɣri. Ha-t-ay dagini s ufettus n cucu akken i reggwiɣ. Mazal tettmenṭaḍ, ad teṭṭfemt afettus-nni akkenni zeddigen, ad teṭṭfemt la pâte akkagi, ad s-txedmemt akka, ma ur tettmenṭaḍ ara, ça veut dire dayen tewweḍ, axaṭer tezmer ad kent-tkellex. Ad twalamt afettus-nkent, ad s-ternumt lfarina, atan ay yettlsaq ufus-nkent, kunemti ad s-tinimt mazal ad s-rnuɣ lfarina, ad s-ternumt, ad s-ternumt, alamma d-tufamt iman-nkent teqqur la pâte. Alors l'astuce, ad teṭṭfemt afettus-nni zeddigen, ad d-teṭṭfemt la pâte-nni akkagi s ufus, ad twalimt ma ur tettlsaq ara deg ufettus-nni akkenni azedgan, ça veut dire tewweḍ. Ha-t-ay. Dagi xedmeɣ ciṭuḥ n lfarina sufella le plan de travail. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-lliɣ akkagi. Ur tt-tellimt d tarqaqt, ur tt-txeddmemt d tameqqrant. D tazurant, semḥut-iyi. Dagi nekkini ad tent-id-xedmeɣ kan akken i d tuqyisin, ur tent-xeddmeɣ ara d timeqqranin. Ha-t-ay, swa akkagini s les porte-pièces-agi, neɣ s lkas. Ayen i tesɛam deg uxxam, ha-t-ay ad tent-id-kkseɣ akk akkagi, akken i twalam la pâte mazal-itt leqqaqet, akkagi ara d-teffeɣ lgaṭu-nneɣ telha. Ha-t-ay akken i twalam, ur tt-temsalemt d tarqaqt, ur tt-temsalemt d tazurant mliḥ mliḥ. Ha-t-ay dagi ad ɛawneɣ iman-iw akkagini s la coupe-pâte. Ṭṭfeɣ-d ssniwa-nni n lfuɣ, rriɣ-as le papier cuisson. Dagi ad ɛeddiɣ ad tent-id-serseɣ akk akkagi, ǧǧewt l'espace gar-asent, axaṭer akken teẓram tesɛa la levure. Mulac mi ara akkenni ara tettewway, ad tcuf, ad neṭḍent. Ilaq ad teǧǧem akkenni l'écart gar-asent. Dagini, la pâte-nni kent-id-yeggran, u ilaq ad tt-tɛejnemt. Ad ddmemt tajdiṭ, ad tt-tessersemt sufella. Xaṭer tzemremt ad tt-teṭṭfemt, ad tt-tɛejnemt, ad tt-terwimt irkel akk akkagini, i après ad txedmemt leɣri. Mi akken ad txedmemt akkenni lgaṭu-nkent, ma ad tt-tgezmemt akken s les porte-pièces-nni, ad d-tuɣal d tamectiṭuḥt. Alors, ur ilaq ara ad tɛejnemt lgaṭu-nkent, i en même temps mulac ad kent-id-teffeɣ d taqurant. Dagi, mi i d-tjemɛemt akk leryaf-nni, ad s-id-ddmemt la pâte-nni tajdiṭ, ad s-tesmiremt, ad s-tessersewt sufella, semḥewt-iyi, ad tt-tmeslemt akkenni. Hatay dagini, hatay, ad tent-rreɣ akk akkagini ɣer ssniwa. Dagi ṭṭfeɣ-d tamellalt, mačči d, ḥaca, afarẓ-nni n tmellalt, dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni d nnefṣ n lkakaw. Dagini ad rwiɣ kullec. Hatay dagi ad ɛeddiɣ akk akkagini, ad dehneɣ akk akkagi lgaṭu-yagini s tmellalt-nni akked rniɣ-as sufella le cacao, akken i d-nniɣ. Hatay dagini ad tt-ṭrasiɣ akkagini s tferciṭ tamecṭuḥt. Hatay, nniɣ-d lfur déjà yecɛel à 180 degrés. Ha-tent-id amek i d-ffɣent. Tura plateau-agi ad t-rreɣ ɣer lfur. Nniɣ-d ad tceɛlem à 180 degrés. Mi twalam dayen wwant s wadda, dayen ksewt-tt-id. Ha-t-an anda i tettewway, ffɣent-d, nniɣ-d, les croquets, Allah ibarek, tteftutusent, nniɣ-d, yernu ffɣent-d aṭas, Allah ibarek. Ha-t amek i ceqqeqent irkel, teffeɣ-d la cuisson magnifique. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d s xemsa tmellalin, ffɣent-iyi-d 35 tḥebbuyin. Ha-t-ay. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ha-t-ay ad twalim amek i d-teffeɣ lgaṭu-nneɣ, neɣ teffeɣ-d lgaṭu, Allah ibarek. Ha-t-ay, nekkini ḥemmleɣ-tt akkagi ṣṣbeḥ s lqahwa d uyefki. Ha-t-ay, Allah ibarek, yernu dqiqat, dqiqat wejdet. Ha-t-ay, ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, nniɣ-d, partagiwet-tt i la famille, i les amis. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.